Madzulo abwino ndipo ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Wonder Msisia koma poyamba nayi mitu yache. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati pamene akuyembekezeka kukhala wapampando wa bungwe la Zodiak akuzindikira kuti udindowu upereka mwayi waukulu ku dziko lino. Mulandu wa amene anali mkulu wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority a Collins Magalasi komanso a Dorothy Shonga awimisa mpaka pa 14 mwezi wa Mawa. Ndipo ana amene akumwa mankhwala wotalikitsa moyo a ARV ati akulandirabe mankhwala akale. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati pamene akuyembekezeka kukhala wapampando wa bungwe la Southern Africa Development Committee Zodiak mu August chaka chino akuzindikira kuti udindowu upereka mwayi komanso udindo waukulu ku dziko lino. Achakwera alankhula izi pa bwalo la Kamuzu International ku Lilongwe pa msonkhano wa Nkhani pamene amafika mdziko muno kuchokera ku Mozambique ku msonkhano wa atsogoleri akumayiko akumwera kwa chigawo cha ku Africa. Matthews Kasanda ali ndi zambiri mulipotiri. Achakwera ati udindo upereka mwayi ku dziko lino kuti limbikitse ubale umene ulipo ndi mayiko ena. Iwo afotokoza kuti pa nthawi imene akhale pa udindowu dziko lino lizikhalanso ndi mwayi wopereka maganizo ake pa mfundo zosiyanasiyana zokhudza Malawi omwe akhala m'mayiko ena pansi pa Zodiak. Iwo ati aphunzira kwa wapampando wa bungwe la Zodiak pakadali pano yemwe ndi mtsogoleri wa dziko la Mozambique a Philip Nyusi kuti udindowu umapereka mwayi komanso udindo waukulu. Mwayi umene ife talandira si mwayi wa munthu mmodzi ngati president wa dziko, ni mwayi wa dziko la Malawi kuti tikhoze kukhala wotsogolera mayiko anzathu amene tili msati. Mtsogoleri wa dziko linoye asanayankhule pa msonkhano wa Nkhaniwu, nduna yoona za ubale ndi mayiko ena a Esson Howankaka inawerenga kalata ya mfundo zomwe atsogoleri a mayiko a Zodiak agwirizana. Mwazina atsogoleriwa agwirizana zopititsa patsogolo kafukufuku komanso ntchito yopanga katemera osiyanasiyana kuphatikizapo wa nthenda ya COVID-19. Kapena msonkhano umene wavomerezanso kuti Zodiak Standby Force asilikali ochoka mu Zodiak akathandizire ku dziko la Mozambique pothana ndi zauchigawenga ndi zauchifwamba. Achakwera akhala wapampando wa bungwe la Zodiak kuchokera mu August chaka chino, ndipo mwezi omwewu atsogoleri a mayiko a Zodiak adzachita mkumano wawo kuno ku Malawi. Bwalo la milandu la Magistrate ku Lilongwe layamba layimisa kumva mulandu wa amene anali mkulu wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority a Collins Magalasi komanso a Dorothy Shonga amene yakuyankha mulandu wozembesa ndalama zokwana 107 million kwacha. Mulandu ukuyembekezeka kulowa mbwaloli pa 14 July chaka chino kutsatira kudwala kwa mmodzi mwa amene akuyimira Magalasi pa mulandu a Ande Kaonga. Blessings Mpinganjira ali ndi ripoti ili. Mmodzi mwa oyimira mlanduwu Ephraim Chikwakwa anapempha bwaloli kuti liyimitsekaye kumva mlanduwu kamba kuti mmodzi mwa anthu oyimira Magalasi Ande Kaonga sakumva bwino mthupi. Kanso Kaonga amene amapanga nkhani imene sakupeza bwino. So chifukwa chimenecho ndabwera ineyo kuti ndisamupempha kuti Kanso Kaonga sakupeza bwino ndekesi singathe kupitirira. Yeah, so koti alinakuti nkhani izabwera so pa 14 15 July 20. Mkulu oyimira boma pa milandu Steve Kayuni wati boma ndilokonzeka kubweretsa mboni zonse ndipo wati adzalemekeza chigamulo cha bwalo la milandu. Mmene mafotokoza ngati nayo kuti aumbali ya boma okonzeka kuti mlandu umene uyende monga zizofunikira kuti uyende mwasanga
ndi mboni zonse zinali panja zinali zoti zizokonzeka kuti zizoita umboni wawo ndiye timamva awuza abwalo kuti ambali ya boma ali kukonzeka kuti mlandu umenewu uyambe koma kuti amagalasi akuaganizira kuti anagwiritsa ntchito udindo wawo molakwika popereka ntchito ku kampani ya Vince Enterprise yomwe mwini wake ndi Dorothy Shonga mosatsata malamulo. Ana amene akumwa mankhwala otalikisa moyo ama ARV akuti akulandirabe mankhwala akale ngakhale patha zaka ziwiri. Bungwe la zaumoyo pa dziko lonse la World Health Organization litavomereza mankhwala atsopano a DTG. Maiko ena mu Africa anayamba kale kugwiritsa ntchito mankhwalawa amene akuti anawakonza bwino kuti ana adzimwa mosavuta. Sam Kalimira ali ndi zambiri mu ripotili. Mkulu wona zakapewedwe ka kachilombo ka HIV ku National AIDS Commission Francis Mabedi anatsimikiza za izi komano anakuti mankhwala atsopanowa boma liyamba kuagwiritsa ntchito kumapeto a chaka chino. Amabedi anakuti boma la Malawi lachedwa kuyamba kugwiritsa ntchito mankhwalawa kamba kuti boma limafufuza bwino za malamulo komanso ndondomeko zina zomwe zinakutsatidwa asanavomereze mankhwalawa kugwira ntchito m'dziko muno. Ayi ndiposachedwa ndithu chifukwa chona kuti paja pofuna chilichonse kubweretsa Malawi muno chimene chikukhuza anthu chimayenera chiyende ndondomeko yake. Ndi ndondomeko timasatira zochokera ku bungwe lalikulu zoona za umoyo pa dziko lonse la WHO. Ndi WHO akavomeza ndondomeko zonse zoyenerera ndikuti boma la Malawi limawunikira ndondomeko zimenezo kuona kuti nzofunikira kuti anthu athu alandire. Ndi posachedwa kumpa ndithu zinthu zimene zikhaza kuchitika. Dziko la Malawi akuti lili ndi anthu opitirira 1 miliyoni omwe akumwa mankhwala otalikitsa moyo kuphatikizirapo ana. Mkulu wona za mapulani ku National AIDS Commission Mwiza Tindwa anati dziko la Malawi chiwerengero cha anthu omwe akutenga kachilombo ka HIV chatsika kuchokera pa 33,000 mchaka 2019 kufika pa 19,000 mchaka 2020. Atindwa anakuti akuonanso kuti chiwerengerochi chitha kutsikabe ngati dziko lingatsate ndondomeko zabwino zopita matendawa kufika pa 11,000 mu chaka cha 2025. Tikena tilimbikisika kuti anthu ayezese matenda kuti aziwe munthu muli bwanji amene apezeka nako nde kuti pali ndondomeko yoti ayambe kulandira mankhwala pamene sanapezeke nako paliso ndondomeko ina yoti bwanji pali maprograms ange yoti anthu angapange kuti aziteteze ku matenda amenewo. Dziko la Malawi akutinso latsitsa pa chiwerengero cha anthu omwe akumwalira kamba ka matenda omwe amadza ndi kachilombo ka HIV kuchokera pa 13,000 mu chaka 2019 kufika pa 10,000 mu chaka 2020. Boma lati liyamba kugawa mbuzi kwa alimi amene ali m'madera amene feteleza ndi mbewu sizikupindula mu ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Mneneri wa unduna wa zaulimi Aggression Lungo wati alimi am'maboma achikwawa ndi msanje ndi wapempha zakusinthaku. Jameson Chauluka ali ndi zambiri. Alungu ati ntchito iyamba ndi alimi 30,000 ndipo boma ligwiritsa ntchito ndalama zimene lakhala ligwiritsa ntchito kuthandizira alimi kugula mbewu komanso fetereza zotsika mtengo kugulira mbuzizi. Iyo ati ntchito yogulitsa zipangizo zotsika mtengo kuphatikizapo mbuzizi ili mkati. Tinaona kuti madandaulo ochuluka kwambiri anacho ku chigawo chaku mwera makamaka ku Shirevare ADD kumene alimi anaona kuti sanapindule kuti kalikonse tikozomera zokola zawo zinanongeka ndi ng'amba kotero kuti ali pa chipsinjo chotakhoza ndi njala. Zimene zitazonikira tinafunsa anthu kumeneko kuti ndi chani chimene ugaza kuti boma ndithama kupangira ndi uno ali chikhala chopindulisa. So kwa hiyo kwambiri awapeka maganizo akuti mwina ifeyo mwina wali patsa ziweto zikhoza zotithandiza kusiyana nkuti pasa fertilizer amene nthawi zambiri makhala kuti mwina avula imabwera mosakhala bwino kuti silimathaso kupindula nayo. So kunduna lakhala pasi tinang'anira zoti kuti tikhoza panga bwanji ndondomeko imene nangati ngapatsa chani chimene chikhoza khala chofanana ndi package imene tikumpatsa mulimi kuti agule fertilizer ndi mbewu. Anthu ambiri akhala kudzudzula ntchito yogulitsa zipangizo zotsika mtengoyi ponena kuti yakhala ikungothandiza alimi kugula mbewu komanso fetereza za mtundu ofanana posatengera kumene alimiwo ali. Katswiri pa nkhani za ulimi Atamani Nkhono Mvula ati ndi njira yabwino ndipo kusinthaku kuchitikenso m'madera ena. Ganizo limene lili ndabwino chifukwa kuti lithandiza kuti pambali pongopereka mbewu ya chimanga komanso
kuthandiza ndi fertilizer. Pali madera ena kumene mina chimanga chakudya chimene anthu amakhalirapo kwambiri. Tikati roni ngati ku little areas anthu kumene kwamadya chinangwa tikapita kumpoto amadya mpunga ndi zinazoteto. So mbewu ngati zimene zitati zilowaso masabudzi mathandizira twazi na masabudzi. Tothandiza kwambiri pa Nkhani yothana ndi njala mdziko muno. Ndi kubwera kwa ziweto pa program ya sabudzi ngati mbuzi ndi zinazoteno. Zithandiza kwambiri. Ntchito yogulitsa zipangizo zotsika mtengo ya AIP inalowa m'malo mwa ntchito inanso ya Farm Input Subsidy Program. Boma lapempha sukulu za ukachenjede mdziko muno kuti ziunike bwino ndondomeko za maphunziro ake pofuna kusintha kuti zikwanise kusula ophunzira amene akhoza kuyambisa makampani amene angalembe ntchito anthu ambiri. Wachiwiri kwa nduna ya maphunziro a Madalitso Kambawu Wawilima ndiye wanena izi pamene amatsekulira msonkhano wa akuluakulu a sukulu za ukachenjede zonse za mdziko muno umene unachitikira mboma la Mangochi. Yohanes Simon walemba ripoti limene wawerenga ndi Elita Soko. Awilima ati dziko la Malawi likulimbikitsa zoyambitsa maluso osiyanasiyana amakono popeza ophunzira ambiri omwe akusulidwa msukulu za ukachenjede za mdziko muno saphunzitsidwa kaganizidwe komwe kangawathandize kuti akhale ozama nzeru. Ndunayi yati ophunzira ambiri amathamangira kukafunsira ntchito popeza alibe kuthekera koyambitsa zinthu zomwe zingathandize kulemba anthu ena ntchito. Pamenepa Awilima ati nkoyenera kuti sukulu za ukachenjede za mdziko muno ziunike ndondomeko zake kufuna kulimbikitsa kusula ophunzira omwe ali ndi kuthekera kulemba ntchito anzawo mdziko muno. Mutha kundikhulupirira kuti timanena pachichewa kuti nzeru zayekha anavika nsima madzi. Masukulu ma university a private ndi ma university aboma akuyenera ndithu makhalena limodzi kumagawana nzeru kuphunzira kwa anzawo kodi inu mapanga bwanji, nkhani ya quality inu tikhoza kuphunzirako bwanji, nkhani ya maprogramu maphunziro amene tingapereke kodi tipange bwanji. Ndi akamakhalirana ndi kumapangana kulimbikitsana komanso kuphunzira kuti anzathu akutani pamene mwinaso muchizungu kugawana zimene timati best practices zimene zizithandiza kuti maphunziro makamaka awo kukachenjede mu dziko lino akapite mwapamwamba. Awilima ati pakadali pano unduna wawo wayamba kale kuchotsa mfundo zina zimene zimalepheretsa kuti anthu ambiri mdziko muno apeze nawo mwayi wophunzira msukulu za ukachenjede. Ndipo m'mawu ake wapampando wa bungwe la UCAM lomwe limayang'anira sukulu za ukachenjede mdziko muno a Sharon Pittman wati maphunziro msukulu za ukachenjede za mdziko muno akhoza kuchita bwino ngati sukuluzi zingayambe kugwirira ntchito limodzi. Mwazina a Pittman ati sukulu za ukachenjede ndi zodula zomwe zimachititsa kuti amalawi ambiri azilephera kuphunzira msukuluzo. Koma iwo ati sukuluzi zikhoza kukhala zotsika mtengo ngati zingamagwirire ntchito limodzi kuchita kafukufuku yemwe angathandize kuti zizipeza ndalama zapadera. Mgwirizano wa mabungwe pa nkhani za maphunziro wati sukulu za sekondari za community CDSS zumatengedwa ngati kotayira ophunzira amene ali opanda nzeru. Mabungwewa ati sizilabadidwa komanso zimalandira thandizo la ndalama lochepa. Izi azinena pa msonkhano okhuza maphunziro msukulu za CDSS. Matthews Kasanda ali ndi zambiri mulipotili. Mabungwewa ndi Creative Center for Community Mobilization, CRECOM, Education Expertise Development Foundation, EEDF, ndi Educans. Poyankhula pa mkumano mkulu wa Educans mdziko muno, alimbani nsapato anati sukulu za sekondari zoyendera zimagwira ntchito yayikulu pa maphunziro mdziko muno ngakhale kuti sukuluzi zimapatsidwa zipangizo zochepa. Kuma community day secondary school ndi kumene ana ambiri ochoka makomo movutika amapita choti makolo awo sangathe kutumizana ku private. Ndeti nafuna kuti tifikire anthu amene akuvutika kuti nawonso akhale kuti apeza nawo mwayi wa maphunziro apamwamba. Wachiwiri kwa nduna za maphunziro a Madalitso Chilima wati boma likuyesetsa kupititsa patsogolo maphunziro. Pazikhala zinthu zofunikira zimene zikuti zikwanitsa kuti ndi sukulu. Mwachitsanzo ngati ku CDSS timanena kuti kuzikhala mwina ma classroom block azikhala osachepera 4 amene okhala awiri uku ndi uku kapena tikozonena kuti ma classrooms awiri pazikhala nyumba za ziphunzitsi 8 komanso zipangizo komanso malabu amene akuyenera kukhalapo kuti ana akathe kuphunzira bwino mweno. Awilima anaonjezera kuti boma likugwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana popititsa patsogolo maphunziro mdziko muno
mogwirizana ndi mfundo zachitukuko za dziko lonse zotchedwa Sustainable Development Goals. mukuonera nkhani mwatsatanetsatane madzulo ano pano pa Times Television DTV komanso Times 360 Malawi Facebook page. Zambiri zikatha izi. Malawi wotukuka pachuma awani masompenya amalawi watukula Malawi 2063 akale wozimira bae kufika 2063 akale wokomera aliyense achinyamata tikwirane manja wotukula Malawi achinyamata tikale patsogolo wotukula Malawi wozimira baeka Malawi wokomera aliyense Malawi 2063 kusintha dziko lathu mokomera aliyense. The summer of soccer is here, and becoming the Premier Bet Soccer Hero is all about making the right selections. It's time to trust your natural instincts, to believe in yourself, be brave. Because there's the Premier Bet jackpot of $100,000 for the taking. So never give up. Bet now and receive up to a 250% win bonus. Premier Bet Soccer Hero. It's all in the selections. UEFA Euro 2020, Europe's grandest football championship with Europe's grandest players. Oh, what a goal! Ronaldo! It's not about where it's played, but how it's played. And when it's played on a stage this big by players this intense, it's anyone's game. UEFA Euro 2020. Get and stay connected to DSTV to watch UEFA Euro 2020 on dedicated SuperSport channels. takulandiraniso pamene tupitirira ndi nkhani zathu mwatsatanetsatane pompano pa Times Television DTV komanso Times 360 Malawi Facebook page. Nduna ya zamaphunziro a Agnes Nyalonje yavomereza nyumba ya malamulo kuti mchitidwe wa aphunzitsi ena omakana kukagwira ntchito m'midzi ukukhudza maphunziro mdziko muno. Iwo ati unduna wawo ukukonza zothana ndi vutoli. Audrey Kapalamula afotokoza. Anyalonje ati akuluakulu akuwunikira kuti ndalama zomwe aphunzitsi ogwira ntchito msukulu zakumidzi amalandira zizifikira ku sukulu osati kwa mphunzitsi. Iwo ati izi zichititsa kuti ndalamazi aziziyang'anira bwino ndipo kuti pasakhale mavuto mphunzitsi akachoka kumalowa. Iwo ati boma likuonetsetsanso kuti sukulu zomwe anthuwa amakaphunzitsa ndi zabwino ndipo mwazina akufuna kuonetsetsa kuti aphunzitsiwa ali ndi nyumba zabwino. Nkhani inabwera pamene phungu wakumpoto kwa boma la Salima Ayona Kaphantengo anadandaula kuti aphunzitsi ambiri akumathawa ndi kukana kugwira ntchito m'madera akumidzi. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition Benedicto Kondowe ati izi ndizofunikira kuti ndalama zomwe aphunzitsiwa amalandira zizifikira ku sukulu. Koma Kondowe ati nkhani yofuna kuonetsetsa kuti sukulu zomwe aphunzitsiwa amaphunzitsira ndi zabwino ndi nkhani yomwe ndi yapakanthawi. Nduna ya zaumoyo Khumbize Kandulo Chiponda yati dziko lino likuyembekezeka kulandira katemera wa COVID-19 okwana 200,000 sabata yoyamba ya mwezi wa Julayi. Ndunayi imayankhula izi pa chipatala cha Ntchewu pamene bungwe la Malawi Health Equity Network MEHEN limapereka zipangizo zolimbana ndi mliri wa COVID-19. Imamu Wali walemba ripoti omwe akuwerenga ndi Wezi Gausi. Ndunayi yati boma likuyesesa njira zina kuti pofika sabata yoyamba ya mwezi wa Julayi Amalawi azakhala atayamba kubayitsa katemera wa COVID-19.
iyo yati izi zithandiza pofuna kuthana ndi kufala kwa mliriwu maka pa nthawi ino yomwe chiwerengero cha anthu omwe akupezeka ndi kachilomboka chayambanso kukwera mdziko muno. Ngati dziko panopa kuti consignment imene tidalandira ija panopa yupita ndithu komalizira tinaona makamaka wiki yapitayi kuti anthu ambiri anabwerera mzipatala zathu chifukwa choti munalibe katemera. Ndiye kunduna kwathu tikuyesesa njira zosiyanasiyana kuti katemera amene apezeke ndithu. Ndiye apa pali chiyembekezo chogwirika ndithu chimene choti tilandira posachedwapa 200,000 doses za AstraZeneca. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Health Equity Network Mehin, Fred Mwantengere, anati bungwe lawo ndilokonzeka kuthandiza boma pothana ndi kufala kwa mliri wa COVID-19. Zinthu zambiri chuma cha Malawi cha dziko la Malawi chili kubwerera mbuyo chifukwa cha mliri wa COVID-19. Ndiye tinaona kuti nkoyenera kuti tiguleko izi kuti mwina kuthandizapo pakulimbana ndi mliri umenewu. Mkulu wa zaumoyo mboma la Nchewu, Dr. Stephen Macheso, wati boma la Nchewu layambanso kulandira odwala COVID-19. Ntchito yopereka thandizo kwa anthu amene ali ndi mavuto amano pa chipatala cha Mzuzu ikuyembekezeka kuyamba kuyenda bwino pamene Norfolk Schools in Malawi yapereka mipando imene odwala mano amakhalapo akamawathandiza. Skulu iyi yapereka mipando 14 imene ndi ya ndalama zopitirira 30 million kwacha. Chipatala cha Mzuzu chidali ndi mipando iwiri yokha imene imagwira ntchito pothandiza anthuwa, zimene zimachitisa kuti anthu avuto la mano azitenga nthawi kuti athandizidwe. Mkulu wa skulu iyi Nkhani Chingeni akufotokoza. Ngati skulu taganiza zopereka katundu amene ndi zipangizo zothandizira anthu amene amavutika mano kuno ku Malawi, ndipo cholinga chathu chenicheni ndipo kuthandiza boma kuti ikhale ndi zipangizo zokwanira kuti chithandizire ntchito zimene amene achipatala amagwira mu zipatala komanso kuti athandize anthu ovutika ku nkhani ya mano. Siti kuyang'ana kwambiri dera komano ku Mzuzu ndi ngati malo amodzi amene ifeyo tikufuna thandiza chifukwa choti ndi malo amene ndikuona ngati kuti mwina zipangizo zimakhala zochepa malingananso kuti mwina ndi kumpoto ndikhupa kuti ku Blantyre ndi ku Lilongwe zipangizo mwina nkutheka zitokhala zoti ali nazo zochuluka, koma chifukwa chenicheni palibe, koma tingofuna kuthandiza kumpoto pokhala kuti mwina nthawi zina chitukuko chimakhala kuti mwina ndi chovutirapo. Ndipo polandira thandizoli mmodzi mwa madotolo amano pa chipatalachi Bwana Nkuzi Banda adathokoza skuluyi kamba ka thandizoli. Ife malo mwa hospital director ndi staff yonse pa Nzuzu Hospital ndife osangalala kwambiri chifukwa cha katundu amene talandira. Pakali panopa tili ndi mipando 5, mipando imene iliona kuti kugwira ntchito bwinobwino iwiri, itatu yonena kuti timangopangira kuti zativuta basi. Nyengo imene tili ino pa Central Hospital pamafunika pakhale mipando yosachepera 10 kuti anthu athandizike bwinobwino. So mene anamangira Nzuzu Hospital ndoti anamanga chipinda cha mano chokwana mipando 5 basi. Bungwe la Samaritan Trust laphunzitsa ana amene anali oyendayenda komanso ovutika luso la ntchito zamanja kuti azitha kuziyimira paokha. Mkulu wa bungweli Kathowa Mvula wati maphunzirowa athandiza anawa kuyamba mabizinesi awo pogwiritsa ntchito zimene aphunzirazi. Martin Pili walemba ripoti limene wawerenga ndi Elita Soko. Amvula ati anawa aphunzira ntchito zamanja monga zomangamanga za uterala komanso zamagetsi. Iwo ati bungwe la Samaritan Trust limatenga anawa m'madera osiyanasiyana mogwirizana ndi boma komanso mafumu. Amvula ati akuyembekeza ophunzira awa kuti agwiritsa ntchito lusoli moyenera polingalira mavuto amene anawa amakumana nawo m'mbuyomu. Maphunziro amene tikupereka ndi a ntchito zamanja okhuzana ndi carpentry imene yokhuzana ndi kukhoma matabwa, yokhuzana ndi plumbing imene yokhuzana ndi nkhani yoyika madzi ndi zina zotero m'manyumbamo. Ife taphunzitsa tili ndi chiyembekezo kuti
kugwiritsa ntchito zimene taphunzitsazi ndi iwowo kwaokha, ndipo ndi ntchito zamanja zimene munthu umankirankira kuzindikira ngati kugwiritsa ntchito. Akapanda kuzigwiritsa ntchito ndiyo sizathandizira kwenikweni yayi. Mmodzi wa akuluakulu a bungwe loyang'anira maphunziro aluso la TVETA Elliot Mulanje wati bungwe la Samaritan Trust ndilovomerezeka kupereka maphunziro a zaluso la manja ndipo ali ndi chikhulupiriro kuti anawa aphunzira mokwanira. Chiyembekezo chathu ngati bungwe la TVETA ndichoti anawa akapita kunjako ndekuti akapeza mwayi wa ntchito. Mwayi wa ntchito oti mwina akalembedwa koma mochulukira akayamba mabizinesi awo ndi kuzilemba okha ntchito. Monga mwandondomeko ya boma yoti tithandize achinyamata Malawi muno kuti apeze luso limene lingapase mwayi wa ntchito. So chiyembekezo chathu ndi chimenechi kuti ndithu kupyolera mu training imene akapeza mwayi wa ntchito ozilemba okha mochulukira komanso amene angathe kukapeza ntchito yolembedwa koma ndi ochepa kwambiri. Ifeyo tikumachita emphasize kwambiri kuti akazilembe okha ntchito kuyamba mabizinesi awo. Chachiwiri tikuyembekezera kuti kupyolera maphunziro amene aphunzira panopa akatha kumachita zinthu musikako. Bungwe la Samaritan Trust limagwira ntchito zachifundo monga kwa ana amene amapezeka m'misewu ya mizinda ndi matauni kuwapatsa pogona, zovala komanso mwayi wa maphunziro. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yache. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati pamene akuyembekezeka kukhala wapampando wa bungwe la Zodiak akuzindikira kuti udindowu upereka mwayi waukulu ku dziko lino. Mlandu wa amene anali mkulu wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority a Collins Magalasi komanso a Dorothy Shonga awuyimisa mpaka pa 14 mwezi wa Mawa. Ndipo ana amene akumwa mankhwala otalikisa moyo ama ARV akuti akulandirabe mankhwala agale. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso pa Twitter Times 360 Malawi. Chonde sambani manja pafupi, khalani motalikana ndi anzanu komanso valani mamaski nthawi zonse kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Wonder Msisya. Funirani usiku wabwino, pitirani kuonera maprogram otsatira pompano pa Times Television, TTV. Goodbye.